Интересно, интересно. Что там внутри? Смотри. Какое-то твёрдое тело.